Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sahabat-sahabat herbal semuanya. Masih bersama kami Hafiz Torres Organik Herbal Indonesia. Seperti biasa kami akan menawarkan produk kami yaitu Kustul Hindi, berat bersih 80 gram, import quality, diolah dari 100% bahan kayu India asli. Adapun cara pemakaian, masukkan 1 sendok teh Kustul Hindi ke dalam 200 ml air panas atau hangat. Aduk hingga bubuk Kustul Hindi larut dengan air. Siap disajikan dan dikonsumsi. Dengan aturan pakai, diminum 3 kali sehari dan dapat dicampur dengan madu atau minyak zaitun. Bisa dijadikan obat kumur mulut dan tenggorokan. Adapun dengan masa expired tanggal 1 bulan 1 tahun 2020